siin Tallinnas nii kõrgetasemeline turniir. We hope for fair and spectacular futsal, and now the teams Futsal Club Lutsenets and Futsal Club Blue Magic are invited to the pitch of Tallinn's Gale Sports Hall. Palume, meeskonnad. Rubin kirjutab 10-0 Lutsenets. No praegu on ja nüüd ilusti kiirelt ja Venema lõile ja läks Veravasse! Jakov Gricic loob 1-0. Mängitud 10. Nii. Kohe kas... Ei! No goal! Aha. Ikka veel on siis Igor nendes. Kinni on nüüd Jõgiverav! Daniel Zerovski, nüüd on kõik määruste pärane ja lööb oma turniiri teise värava, kui mängitud on 13-22 ja seis on 1-0, kui vaadata Lutsenitsi poolt. Ja kohe ka time out, otsa Blue Magic time out. Daniel Zerovski, antakse. 4.36 minna, 1-0 on Lutsenitsi juhtimast. Ja nüüd tuleb tagant, oi kui hästi on mängitud välja see nurgalöök ja Milo Brogmet. Väljakule ja on võimalus lüüa ja löök ja saab siiski kätte selle. Ja kohe vastu ja nüüd pall on väravas! Sebastian Pacho lööb oma selle turniiri esimese värava ja 2-0. Mängitud 5-18. Super sööd sinna alla. Good assistant and 2-0. Nii. Õli tulle, et aga kus on siis Vene meeskonnad, et vist ei tulnud. Ei tulnud sel hooajal, jah. Sel hooajal peavad nad tegelema oma sisemiste meistrivõistlustega. Elu on selline. Loodame, et selule paremaks nii ja jääb pall ja kohtunik ütleb, ei ole midagi. Seal on Lutsenitsi treener väga vihane. Nüüd süüa ja sööd sinna taha ja tuleb teeb. Ja nüüd on pall väravas! Üks Jan Burn! Meeskonna kapten lööb ühe tagasi! 1-2 and 3 minutes timed! Lõpad! Raske võidu, aga saab turniiri tabelisse teise võidu! Lutsenets win this game 2-1 and second win this tournament! Blue Magic, second lost.